Фәния апай, һеҙгә иң беренсе беҙ ҙур рәхмәтебеҙҙе еткерәбеҙ беҙҙә үҙегеҙҙең өйөгөҙгә, үҙегеҙҙең күңел донъяғыҙға рөхсәт иткәнегеҙгә инергә. Һеҙ әҙәбиәткә ҡасан килдегеҙ? Мин һуңлабыраҡ килдем. Әҙәбиәтте мин бик йәштән яраттым. Бәләкәйҙән үк мин уҡырға барғансы уҡ Тукай шиғырҙарын, Һаҙи Таҡташ шиғырҙарын ятлай инем. Уҡырға барғансы? Уҡырға барғансы шиғриәтте яраттым, сөнки минең атайым шиғырҙар яҙа торғайны. Уның шул миңә нәсел буйынса ҡан менән бирелгән бүләк. Фәния Ғабделғафар ҡыҙы Чанышева, шағир һәм журналист. 1980 йылдан СССР Яҙыусылар союзы ағзаһы. Атайымдың теге шиғырҙарын тыңлап үсеп, шунан һуң үҙем инде яҙа башланым. Һуңыраҡ яҙа башланым. 42 йәштә генә мин ышанманым. Бер ваҡытта шулай Мостай Кәримдәр менән табында ултырғанда ғилемдәр минең әйтеп ҡуйҙы. Безнең Фәния шиғырҙар яҙа башланы бит әле ти. Уҡалы берәр шиғырыңды яттан беләһеңме ти, бөтә шиғырында яттан белә ул ти. Шулай итеп мин Мостай Кәрим әйтте, бында фекер дә бар, моң да бар тине, һин яҙышырға тейешең тине. Ошо оло кешенең ошо һүҙҙәре минең юлымды асып ебәргәндәй булды. Шунан һуң инде мин шиғырҙарымды газеталарда, журналдарда баса башланылар. Бер ҡасан бер нинди кире ҡағыу булманы. Мин замандаштарыма, өлкән яҙыусыларға бик зур рәхмәтлемен. Сөнки улар минең ошо күңелемдә булған уйларымды, хистәремде бик ныҡ аңлап, мине нисек күтәрделәр дип әйтәйем инде. Шунан союзға алдылар мине. Шулай итеп мин 12 китап сығардым инде бына. Хәтерегеҙҙәме тәүге тапҡыр ҡулға алған, нисә йәшегеҙҙә ҡулығыҙға китап алыуығыҙ? Уҡырға кергәс. Уҡырға кергәс? Ул хәреф таный башлағас инде, уҡырға кергәс. Шулай. Бына китаптар донъяһына, китапханаға, тәүге ингән мәлдәре, ишеген асып үткән хәтирәләрегеҙ. Ул инде китапханасыларҙы бик яраттым. Мин китапхананан уҡырға өйрәндем, бик йәшле мәктәпенән, китапханаһынан китаплар алып уҡыным. Унан һуң инде һуңынан Валиди исемендәге китапханаға мен һәр ваҡыт барып йөрөй торған булдым. Бына әле һеҙ минең исемә төшөрҙөгөҙ, Рәйсә Хасановна Тимерғәлина тигән библиотекарҙы мин бер генә көндә исемдән сығарғаным юҡ. Ул бына шул тиклем шиғриәткә бирелгән кеше ине. Һәм мин яҙа башлау менән ул миңә фатиха биргән кеше. Шулай итеп мин яҙышып киттем һәм бик өлкән ҡәләмдәштәремә береһенә зур рәхмәтлемен. Сөнки минем һәр бер шиғырымды ҡабул иттеләр. Әле күңелегеҙҙә ниндәй шиғыр урғыла? Матурлыҡҡа һаран туған яғым, юҡ күлдәре, урман ерҙәре, сәскә еҫе бөркөп кенә эсә, бигерәк иркә йомшаҡ елдәре. Сәпсек күҙе зәңгәр япма булып, яуын алып ята күҙҙәрҙең, шунда ҡалған минең бала шағым, еран тәпәй баҫҡан эҙҙәрем. Бер уйлаһаң, донъяларҙы онотоп, уйнап ҡына үсеп булманы, һағынырлыҡ түгел яу мәленә тура килгән үҫмер йылдарым. Тик шул ерҙә тәүге һөйөүемдең шатлыҡ ҡағыштары табылған, ауылымдың ғөрөф-ғәҙәттәре, әҙәптәре һеңгән ҡаныма. Белем биргән мәктәп, атам, әсәм, уҡытыусыларым янынан, йыһанша ҡарт үргән сабатала сығып киттем туған ауылдан. Моңһоу саҡтар була һағына мин ауылымдың яҙын көтәрен, хәтерләйем үтә ғорур сыдам ауылдаштарымдың йөҙҙәрен, бәпкә һаҡлап ятҡан һыу буйҙарым, ута-ута биргән ҡырҙарым, салғы сыңлап торған болондарым, һеҙгә ҡайта һағыныу йырҙарым. Рәхмәт. Был һеҙҙең беренсе шиғырығыҙ? Был беренсе шиғыр. Их киткес йөкмәткеле матур. Бөгөнгө көндә лә бик матур итеп шиғырҙарҙы яттан һөйләйһегеҙ. Хәтер өҫтөндә эшләй инегеҙме һеҙ йәш саҡта? Нисек үҙегеҙҙең рецепт булдымы? Нисек? Ул рецепт та түгел, ул миңә нәселдән бирелгән бүләк.
Çünkü benim otayım üzü üstüne şiirler yazayını. Ana şu şiirlerde men yaştan ok işitip üstüm üydümeli okuyabilmez. Hatırıma hangdıra kildim. Şundan sonra mektepke tüşkestin men her bir yaratkan şiirde yatlap alıda gadet ettim. Buna şuğa göre men şiiriyatı büyük yaratam. Әлілі шулай әйбәт шиғырдар болға мен шотланам, автордарын құсағыма алып үйәхім келі. Енді шиғыр ядайым әлі деп ядып ұлтырған кішілер бұла тұрғандар, енді бұна шундай шиғырдарды көңілім менен қабыл ете алмайым мен. Көңілден ургылып сыккан шигырьләр һезгә йөрәгегезгә үтеп инә инде. Йөрәккә үтеп инде инде ул шигырь ул кешенең йөрәгеннән сыккан йөрәгенә барып җитә ул. Абылай кая мин шигырь язайым әле дип бер кассам да шигырь язарга ултырмай кеше. Ул үзеннән үзе башка килә һәм һинең мин тәүдә күңелемдә без йөртәм, аннан гына кагызга төшерәм. Безнең өйдә шигъри бәйрәмдәр була торгайны. Бuna шул атайыма бик нык рәхмәтлемен мин. Ул үзе генә шигырьләр язды, ләкин бер касанда бастыру артыннан йөрмәне. Атайым 60 яшькә тиклем көскә яшәне. Onun yazması bik ağır, ona min hilap durmayım indi. Bitte yağı menen de bizge ülgü buldu. Otayım akıllı menen de, bilimge antalığı menen de. Ondan bir kasan bir kim hakkında nasar fikir hilemenir. Her bir kişiye eğer birazın hurdap hilehen balam, Hin onun heybet sağın kurmanın mı? Heybet yağıla bula kişinin bir kosan da onun nasar yağın izlemeti dirgayını. Қалай матур кәңәштәр әйтеп килгән һезгә, тәрбия биргән? Тәрбияле атайым бик акыллы кеше булды, әсәем эшсән инде. Без 9 бала үстек, атайымның беренче хатыны үлгән, 2 балаһы калган оның. Шуннан балдызына өйләнгән, без 9 бала булдык. Хәзер менә 9 баланан без 3 калдык. Мин өлкәне. Менә шулай өмердәр үтә икән, үтәлә китә икән. Һез белемде кайда үзләштердегез? Тәүдә мин авылыбызда мәктәптә укыным. Мин укып йөргән сакта урта мәктәп ачылды. 10 класска тиклем авылда укыдым. Уннан соң институтка индем. Институтта башкорт теле һәм әдәбияты бүлегендә укыдым. Шунда мин буласак шагыйрьләр белән таныштым. Хаким Гыйләҗев менән улар фронттан урап кайткан. Хаким Гыйләҗев, Гыйлемдар Рамазанов, анда Махмутов, шуннан инде 10 класты бетереп килгән егетләрдән Курбатов дигән не бар инде, шуннан безнең Фәрит Исәнгулов безнең менән укына. Шулай итеп әдәбиятка мин институтта инде бөтенләй якынайып кирип киттем, чөнки әдәби түңәрәккә йөрдем һәм бик ихлас әдәбиятты яраттым. Бuna шулай итеп әдәбиятка кирип китүем минем бик табигый. Oya min şunu eşləyim, elə былай итәйем, тигеләй итәйем дип түгел, үзеннән үзе минең күңелемдә яралды ул хисләр. Кыйгы районы Абзай авылына башкорт теле һәм әдәбияты укытучысы булып киттем. Анда ни бары 2 генә ел эшләнем. Шуннан Гыйлемдар агай мине барып алды инде уннан. Шуннан мин эшләнем редакцияларда, теге журналларда, башкорт теле һәм әдәбияты буенча бик яратып эшләнем инде. Ну, артык битергә мин иҗат белән булышып, 3 бала үстердем, 12 китап чыгардым. Шагыйрь кеше белән гомер юлдашы булдым. Уга һәр вакыт иҗади терәк булдым дип уйлайм. Мөхит урынлаштырды. Ул инде әйтә торгайны, мин бик бәхетле булдым, озак яшәдем.
Bizgine kitip barımın әлі. Hem şulay buldular. Biz onun bilen 40 yıl yaşandık. Hilmdar Ramazanov деген Önder doktor buldu. Aspiranturla okulla biz ilanışkenden Moskvada aspiranturla okup da kandidatlık dissertasiyası ondan bir neçe yıldan doktorluk dissertasiyası yaklarını. Buna şulay büyük heybet kişi bilen ömür ettim. 40 yıl yaşandık. Nindey tilekleriniz var? Her vakitte kişilerin ыңғай sıfatların көріп үйренерге керек, hem şularda özüne kabul eterge керек. Buna bu бақыт. Yaşlarda bik yaratam, lakin ular hazır bizden milli tilde bir hilaşıp da barmaylar. Bizden milletті, bizden millet şairlerin bilip üsünlerini, ularda turmuştan uydu sağla. Şunu bilhinlerini. Bana şu ulardan bir tane havlık dileyim. Hem bana şu uyduğunun milli gadetlerinde, milli edebiyatında bile o hinin baylığın. Rahmet. Zor rahmet sizge. Fani apay, biz sizge көңіл тыныслығы, нықлы сәләмәтлек тілейбіз. Her vakit buna min sizde көргәндә ничек елмаяйнығыз, buna әле шулай елмаяғыз. Елма yılдар odaqqa huzulğan Allah verha. Ey yürekler, ömürler üttü şulunda 90 yaşım tula, 2 güne ay kaldı hadır. Qaramay kalendarlarga uylanıp durmay bir de gün tutkan hınga toğan hın 1 sentyabrda tep yazgan bitindeyir eylemdar. Yılda kelip yete avgustun hınga kisi irtege meşakkattan koyni bizden iyisi. Eyda bayram bulhun bul kün hın koyda aşığırga hin tuğan kün altın küzdün elebid başığına Күңелемдәге hüyümde күңелгә giyam irtәгәһе көнең менән бүген үк котлап куям. Рәхмәт. Рәхмәт. Илемдәрнең миңа язган шигырьләре бик күп, аның фронтта булып кайткан бик күп яралар алып, 2 тапкыр контузия кисергән. Ул шулай булуга карамастан ул бик хезмәт иде, бик күп эшләрне Buna şunday kişi bilen yaşanım, ona menin əsəyim eytətirgəni peyğəmbər tıqıbınandır bir balam, bir tiklim izge küngüllü bulmasını deyip eytəyini. Dirək bu şey zamandaşlar birəm başısından 40 yıldır ise aklanmagan ümit xiyalları, erinüləri bizden yenge küse. Ağışlarım ide qalhınalı, yanıqlarım yeter ut yetıp, akkардарга basıp hürüləyim, tırayım sıvıraz ınıtıp. Bugün indi ilamas kayına, menin için yıldır ilahın, oppak bulganana bardın yahı, buray eyda burahın. Unutulahı yine kilmeyken kilmeksimden, hatta tavşın işitile kebek eğrilgen buranısından. Meni şulay bir de yuhınmagan, hağınmagan kinin var mını, bugün indi ilamas kayına, kerpik istarim da kar iri. Rahmet.